E i metèt de temps a véner l'electricitat a Lauraguèl? A Lauraguèl, quand ieu i èri encara, i aviá de monde que n'avián pas l'electricitat, n'avián pas. Quora? Quand ieu me'n son anat, ieu, a Lauraguèl, e ben, i aviá plan de monde qu'avián pas l'electricitat a l'ostal. E a quina epòca èra aquò? Ò, èra abans la guèrra, aquò. Abans la guèrra. Ò, n'i aviá plan que n'avián pas de lum. E l'aviatz, vos? E vos? Ieu l'aviái pas. Non? Non. E les primièrs còps qu'avètz vist l'electricitat, cossí se passèc aquò? L'electricitat? E mai que m'avètz dit, me rapèli qu'i aviá de monde que se demandavan çò qu'èra, tots aqueles piquets que metián aquí sus las rotas. E ò. E? Ò. Çò que fasián, que le monde, les mainatges que montavan pels potèus, se tombavan, se fotián, s'electriciavan. Se fotián cap a le potèu. S'èra pas reglat, se mancava pas gaire. E n'i aviá que arribava aquò? Eh? N'arribèc aquò de mainatges? Ò! Ò! Montavan pels potèus, montavan pels potèus, e s'i colhonavan. E ara marcha autrament, ara. Se devián pas colhonar dos còps, quand mèmes, eh? Ara marcha autrament. Le monde.